Toen ik lyts wie, toen bin ik hjir oan de dyk en dan rûnen we altyd al yn de kwelders om en in eintsje de, it wad op. Mar we mochten froeger noait oer de geul en dat wie eh, ferboden. En wie gefaarlik. No, wat grutter wienen, dan gie we yn de geul fiskjen, dan in eintsje deroerhinne. Mar eh, net echt fierder. No, letter mei it wurk ha ik in hiel protte op, eh, op de Waddenzee eh, wurke. Op in gegeven momint rekke ik der, eh, der wei, toen wie it bedriuw fallyt en toen kwam ik net sa faak mear op it Wad. Toen uh, hie ik toch wer ferlet fan om, om op it Wad te wêzen. Wie der in advertinsje fan dat der uh, wadloopgidsen socht waarden. Toen bin ik uh, gids wurden. Nou, dat is eigenlijk een hele oare wereld. As je oer de dyk gaan en je gaat de kwelders op en it wad op, dan bin je gewoan even yn in oare wereld. Dat is it moaie hjir. En wat makket dit no oars as it gewoane waadrinnen? Ja, it is elk seizoen oars. Hè? It is no, uh, it is no oeral wiet en uh, yn de lente dan komme der wer nije plantsjes dy begjinne wer te groeien. En yn de simmer is it wer oars en de hjerst wurdt alles wer read. Dus uh, ja, dat is moai, no? Dizze kâns dy krije je net sa faak, tink ik. Nee, nee, want it is no echt hielendal wynstil. Der is net in wynmûne dy't draait. En sa kinne je moai prate, kinne je alles hearre, de fûgels dy't fleane en uh, de, de gelûden fan de vliegtuig ha je sa no en dan, mar dat is dan wat minder. Mar uh, je sit dan midden yn de natuer en je hearre alles. Want it waait oars hiel faak hjir. En hoe lang dogge jim dit al, sa it waad op? Waadrinne, dat doch ik no in jier as 17 of sa, tink ik. Ja, ik bin in pear jier lyn bin ik uh, in pear kear mei my west en ik fûn it ek wol moai. Dus ja, toen ha ik sa'n oplieding dien en uh, ja, dan bin ik al in pear jier uh, wat ûnderyn. Ja, hjir is de see no echt baas. Dus it is, uh, de, de, ja, dêr moatst gewoan hiel goed om tinke watst hjir dochst. Do kinst net samar even uh, hjir nei rinnen gean, mar goed foarbereid wêze. En dat jout ek wol in bytsje uh, spanning, no, in bytsje avontuer. En dat fyn ik foaral moai. As it echt in, in bytsje boppe nul is, is dit ek sa wer, alles is wer, wer brún, alle snie is allemaal fuort. Dat giet hiel hurd.